check. Check. Sound. Check. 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 Sound. Sound. Check. Check. Sound. Sound. Check. Diyos maray na aga po mga tugang, matindog po kita para sa novena to Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels choirs above are raising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image. In these chosen islands, remember us.
Look down these poor souls that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us, lastly, that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplication to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair, for your sacred infancy's sake. Hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang,
Daimi na sabotan na sinautoban sa imong kabotan na tamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bolkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos maray na aga po sa indo mga tugang. Ngunyan Lunes sa ika-anom na aldaw sa laog kan oktaba ni Natividad. Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat sa kahagadan ni Josel Asaytuno and family. Para sa espesyal na kahagadan, prayer for good spiritual, physical health and safety of my family ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Special man na kahagadan kan Garcia family. Prayer for Ralph Anthony Lacerna Bobiles sa kahagadan ni Maureen Escoto. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Kay Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Justin Raymond Cansanyosa family. Charles Sr. ni Teresita Clemente. Robert Jr. Asin Reggie ni Delphine Rayan Ante. Para sa death anniversary ni Gleserio, dulot ni Mia Celerio and family. Para kay Eleanor ni Josel L. Manalang. Para sa kalag ni na Antonio Asin Josefa ni Josel Asaytuno and family. And para sa death anniversary of Joel, dulot ni Joan Abihuro. And special man nakagada ni Jody Remelin Lee. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Good morning! Good morning, Father. Nagkakatiripon po kita ngunyan sa ika-anom na aldaw sa laog kan oktaba kan pagkamundag nin sa tuyang kagurangnan sa ngaran kan Ama kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Idolo tayo ning Santa Misa sa paghagad nin kusog sa tuyang kagurangnan lalong-lalo na nagkapirang aldaw na sana. Masabat kita kan panibagong taon sa saduyang buhay ini man lugod maging mga panibagong oportunidad tanganing kita magtalubo sa satuyang pagtubod asin lalong-lalo na sa satuyang pagsarig sa mahal na Diyos. Ngunyan bidbidon ta po ang satuyang mga pagkukulang ihagad ininintawad sa mahal na Diyos tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Idulot naman ini bilang pakisumaro sa mga nagpapasalamat sa regalo nin buhay sa aldaw na ini, nagsaselebrar sinda kan sa indang kumpleanyo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan,
sala ko, makuling sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles sa Sinsantos, kasin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Sarabay kitang mag-omaw sa Diyos, asin sabihon ta, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan. Sa mga tao, marhay an buot, inoomaw mika, rinurukyaw mika, sinasamba mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika, hulikan dakula mong kamurawayan, kagurangan na Diyos, hadeng langit noon, Diyos amang makakamhan, kagurangan aking bugtong na Hesu Kristo, kagurangan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kanama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, akoan sa mong pakimahera, ika na nagtutukaw sa too kanama, kay raki kami, kay kasanaan padal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urog kahalangkaw Hesu Kristo, kay ba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami. Itugot mo, na ang bagong pagkamundag sa laman kan bugtong mong aki, iligtas kaming mga nasasakupan kan daan na kauripnan, kan sakal nin kasalan. Uli kay Jesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hemateon nyato an enot na babasahon. Ginuno sa enot na surat ni San Juan. Sinusuratan kamo sa kuyang mga aki. Huli ta ang mga kasalan nindo, pinatawad na dahil sa ngaran niya. Sinusuratan ko kamo mga magurang, huli ta nabidbid nindo siya na nabubuhay, puon sa kapinunan. Sinusuratan ko kamo mga barubata, huli ta nadaog na nindo ang maraot. Sinusuratan ko kamo mga aki, huli ta namidbid nindo ang ama. Sinusuratan ko kamo mga magurang, huli ta namidbid nindo siya na nabubuhay puon sa kapinunan. Sinusuratan ko kamo mga barubata, huli ta kamo masarig, huli ta ang tataramon ni Diyos nagdanay sa Indo, asin huli ta nadaog nindo ang maraot. Dai kamo mamuot sa kinaaban, asin sa mga bagay na yaon sa kinaaban, ang pagkamuot nin ama, dai nasa tao na namamuot sa kinaaban, huli ta ang gabos na yaon sa kinaaban, ang karigsukan sa hawak, ang karigsukan sa mata, ang kapaabaw-abawan sa buhay, ang mga bagay na ini hali sa kinaaban, bakong hali sa ama. Ang kinaaban asin ang gabos niyang karigsukan mapapara, alagad ang nag-uutob kan kabuotan ni Diyos, nagdadanay sa God paman. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang langit asin daga mag-awit sa kaugmahan.
Ang langit asin daga mag-awit sa kaugmahan. Mga banwaan itao nindo sa kagurangnan, itao ang kamurawayan asin katanosan, itao sa kagurangnan ang kamurawayan na maninigo sa saiyang ngaran. Ang langit asin daga mag-awit sa kaugmahan. Magdaranin dulot asin lumaog sa saiyang simbahan, sambahon nindo ang kagurangnan, magalang sa saiyang atubang. Ang langit asin daga mag-awit sa kaugmahan. Isabi nindo sa mga banwaan ang kagurangnan hadi, siya ang nagpapasarig kang kinaban, siya matanos na maghahadi sa katawohan. Ang langit asin daga mag-awit sa kaugmahan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Igwaman kaidto nin sarong propetang babae si Ana, aki ni Panuel sa tribo ni Aser. Siya gurang na, 7 taon pa sana, pakaagom niya, nabalo na siya. Ngunyan 80 may 4 na taon na siya. Dai nagahali sa simbahan aldaw banggi, naglilingkod sa Diyos, nag-aayuno, asin nagpapamibi. Kan oras na ito, uminabot siya, nagpasalamat siya sa Diyos, asin nagtaram siya dapit sa umboy sa gabos na nagahalat kan kaligtasan nin Jerusalem. Kanautob na ni Jose asin Maria ang gabos na ipinagbubuot sa tugon ning kagurangnan, nagpuli sinda sa Galilea, sa Nazaret, na sa indang sa diring banwa. An aki nagtalubo sa kakuminusob, nagdakulmanan sa iyang nanudan, asinan biyaya nin Diyos, yaon sa iya. Mga tugang kong namumutan ang marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good morning. Ang bidang niyan sa satuyang ebanghelyo, si Propeta Ana. Kasabay siya ni Propetang Simeon, duman sa templo. Igwa kita nin impresyon na ang Christmas para sa mga aki sana or itong mga young at heart. Pero sa paghiling ko, ang mas nakakaintindi kung ano talaga ang tunay na esensya o kahulugan kan Pasko, kitang mga may edad-edad na. Sa mga aki at Christmas, ang ibig sabihin sa nasa indakan Christmas, ining mga external na o accidental na partikan selebrasyon na may Christmas tree, may caroling, may Christmas gifts, nayaon si Santa Claus, mataonin regalo, exchange gifts, parties. Iyan ang kahulugan sa indakan Christmas. Pero sa mga may edad-edad na, I hope, arog kainian sa tuya man na perspektibo, manunungod kan Pasko. Naan Pasko, manunungod na gayo sa namundag na paratubos. Kaya ang mas importante sa to, bako naman sa regalo, bako naman sa mga parties or anything that is incidental sa selebrasyon kan Pasko. Kundi, so pagkamuot, katuninongan, pagpatawad,
sa lambang saro. Iyan mismo ang klase din pagkaintindi na igwa po ini propetang ini na si Ana. Manunungod kan Christmas. Manunungod kan pag-abot kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus o si Kristo para sa iya, iyo an kapanoan kan haloy ng panahon na promesa ni Diyos na itaong kaligtasan sa tao. Kaya nga ni siya tulos-tulos, pagkatapos na iproklamar ang siring na realidad sa katawuhan, nagpasalamat sa Diyos sa dakulang biyayang ini. So, ano ang mga pwede niya itong maguno digdi sa istorya ni Propeta Ana? Ang enot po sa paghilingkob deserving ini si Propeta Ana, tanganing maging sabihon ta patrona kan gabos na mga balo o gabos na mga manangs o na yaon pinagdidikar ang saydang sadiri sa paglingkod sa mahal na Diyos. Imagine, 7 taon sana siya, igwanin agom, tanagadan so agom niya, nabalo siya. And ngunyan, sabi sa Ebanghelyo, 84 years old na siya. And since the time na naging widow siya, yaon na, urual daw, yaon siya sa simbahan. O siya ining mga CWL, MBG, mass collector, choir, lector, commentator, napirmi, urual daw, nagsisirimba, urual daw yaon sa simbahan. Siguro, ini man ang magilugod na inspirasyon sa to, na kahit na paghalato na maggururang kita, saka kita malingkod, saka masirimba sa mahal, masirimba, o saka maumaw sa mahal na Diyos. Imagayonon ining panalmingan, ining pinahiling sa tuya kay ni Propeta Ana. Ako, pero may kong narurumduman itong enkwentro ko with some youth. Sabi ko, nasa batan ko, ano daw yako kung mag-inwelto ka mo sa simbahan, mag-choir, kung anong aktibidad sa simbahan, magi ka mong parte, aram nindo sa simbag sa ko. Saka na ngaya, Padre, paggurang mina, si mama ngaya, kang gurang na, urual daw na nagsimba. O dahil na paghalato ng puntong iyan. Sabi ko man, maray kung pagurangon pa ka mo. Naarog kay mama nindo, di ba? So, inspirasyon ni si Ana. And gusto ko ining kuahon sigurong oportunidad na siguro panahon aldaw ini na apresyaron ta ining mga tawong ini. O yung urual daw nagsisirimba, urual daw naglilingkod sa tuyang kagurangnan, urual daw na nagdidibusyon asin nagpapamiti sa mahal na Diyos. Dahil ko nangaranan tadakulon, parakpakan ta na lang po sinda. Yeah. Salamat po sa Indo. Gari ka mo si Propeta Ana. Upuon mo niyan sa an ngaran mo na Ana. Ngunyan man, saro kan magayunon pang arugon niya to digdiki Propeta Ana. Iyo po itong sa iyang pagiging persevering, itong paghingawa niya na maghalat sa pag-abot kan paratubos. Imagine, naggurang na siya sa templo. And it is only at this time na nautob itong promesa na may maabot na paratubos. She is an icon for those who do not give up on hope. Na padagos na naglalaom. Ihemplo siya para sa tuya na magsarig na ang Diyos gabos na sa tuyang pamibi sa iya pong sinisimpag. Ang importante danay kitang naglalaom sa satuyang kagurangnan. We continue to be persevering. We continue to wait for the time of our redemption. And I tell you, on the part of prophetess Ana, it was worth all the way. Nagkaigwa nin kapanoan, nagkaigwa nin kautuban itong sa iyang paghalat. Iyo man po sa satuyang buhay, may mga bagay na bako sosog sa plano niya itong nangyayari. Alagad ang imbitasyon na padagos kitang maglaom
sa satuyang kagurangan na maabutan panahon na uutubon niya man ang sa iyang promesa para sa satuyang. One last thing, digdi sa ultimong parte, baka mapasipara ta kaya, sinabi po digdi, garingani out of context, pero sa ultimong parte, it was more of a description about the Savior na nag-abot, ang paratubos na nag-abot. Sabi digdi, ang aki nagtalubo sa kakuminusog, nagdakulman an sa iyang mga nanudan, asinan biyaya nin Diyos, yaon sa iya. Magkayono nining maging inspirasyon taman, maatubang na kita. Sa 30 na po ngunyan, sa aga 31 na, duwang aldaw na sana, New Year na po. Diba? Bagong taon na. Sana ining masangling taon, kuon niya itong oportunidad na siring sa satuyang kagurangan, magtalubo man kita, asin kumusog sa satuyang pagtubod, magdakol an satuyang nanudan. Tagarin taon-taon dahil kita po nakakanood, ma-eleksyon na naman. Kang Christmas season, ganyan, Christmas season pa, kadakol kitang mga parientes nag-uruli, di ba? So dating 9 or 8 hanggang 10 oras na biyahe haling Manila pa Bicol, naging pira na pong oras? Naging 30? Dahil pa kita nakanurood. Ngata, anong kausakaan? Korupsyon. Raraot ang tinampo, daitig aratindiran. Nag-i-enjoy siya na kita kapos na 30 oras na ngaya ang biyahe pa Manila. Di ba? Makanurood na kita. Siguro kaipuhan tanin dikit na kadulungan, pag abot naman kang eleksyon, madali kaya po kita makarilingaw. Yan. Labi baga po ang nangyayari sa tuyang kapalibutan, si Kibuloy, tinugutan na mag-senador. May mga dai tinugutan na maray ang intensyon. Makamurumundo, o kaya makanurood na po kita, magtalubo na kita sa kadunungan. Arog kaining aking namundag para sa to, tanganing magtaonin kaligtasan. Lugod maging instrumento kita kan sa tuyang kagurangan, arog ki Propeta Ana, tanganing antunay, nakatalingkasan, asin kaligtasan, mamatean kanlang pagsaro sa kinapaan. Amen. Sa ngaran ka naman, aki asin Espiritu Santo. Amen. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami kay raking ako an atang nin sa imong banwaan tanganing an nagpapahayag kan kaimbudan nin pagtubod mag-ako kan mga langitnon na sakramento,
Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kaguranan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoo, dapat. maninigo asin dapat. Matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Nasa kafiestahan kaining sagradong misteryo, anda inahihiling sa iyang pagka-Diyos, nagpahiling ninhayag sa samong pagkatao. Asinan inaki bago kan mga panahon, nagpuon mabuhay sa panahon, tanganing sa pagpabangon sa iya mansana, kan gabos na napadungkal, isulit ang gabos sa karahayan, asinan tawong nawara, pabalikon sa langit noon, nakahadean. Kaya kami, kaibaan gabos na mga angheles, nag-uumaw sa imo sa maugmang selebrasyon na nagrurukyaw. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit at sindaga, panukan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minagdigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, di ka ng gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi sa pagkuan niya man kan kalis sa sinisagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sakod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot, kaibakan sa mong Santo Papa, si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalaugon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kay tupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukloan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan,
Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimipi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin mandigtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo an kahadian, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa ido, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa ido. Hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Patinaraohan po kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uya, ang kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang satong paratubos, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagpapamati sa mo sa pagisumaro sa imong sakramento,
Maghimo ka sa samuyang mga puso, kan bunga kan sa iyang kabagsikan. Tanganing sa pag-ako kan sa imong atang, kami magin maninigo, huli kan iuman sa nang atang, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Salamat po sa Indugabos, sa mga naglingkod mo niyan sa satuyang Santa Misa, magpuon sa satuyang choir, live streamers, lector, commentator, mass collectors, satuyang lay minister, asin sakristan, mga ana, kan satuyang simbahan. Salamat po sa Indo. Kaya I just remind you na sa aga, sa satuya pong New Year's Eve Mass, alas 8 po nin Banggi. So, tanganing uli man po kamo, kaibahanan sa indong pamilya, makaiwas sa purutukan, pag alas 12. So, amay po ang satuyang misa, alas 8 nin Banggi. And in that Mass, we will also formally install digdi sa satuyang parokya itong Jubilee Cross. So, yaon po dyan ang Jubilee Cross. Taini pong parokya saro kan mga 7 Jubilee churches that you need to visit this 2025, year 2025, wherein you can gain indulgences or graces or blessings. 7 po iyan na pwede niya itong bisitahon. Siguro dahil man kitang tsansa na magduman sa Roma, asin bisitahon ng mga simbahan man duman na pinagdeklara bilang mga Jubilee churches. So, digdi sa diocese, kasuod ba, officially, pinagdeklara kan obispo itong 7 Jubilee churches. Saro po kayan ang St. Jude Parish and Diocesan Shrine. Huruan, ang Diocesan Shrine kang Huruan, San Vicente Ferrer sa Tabaco. Ano manini si Kato, ulang-ulang namang kaloy. Nagsimba man. Day patapos Kato, diyan ka sana. Yan. San Padre Pio Shrine, diyan po sa Rawis, pang-tulo. Pang-apat, kita, St. Jude Thaddeus Parish and Diocesan Shrine. Then pang-5, Cathedral, Albay Cathedral Parish. And Libon, St. James the Greater Parish sa Libon. And Ligao, St. Stephen, Proto-Martyr Parish. So, iyan na 7 pong iyan. So, this year, magayon na magbisita kita sa mga lugar na ini. Pwedeng sararuan sa ng Aldaw, magpuon ka sa Libon, pasiring digdi. Yan, hanggang Huruan o puon ka sa Huruan, depende sa imo pong lokasyon. Yan. So, day po kay badigdi ang Jollibee, ha? Baka iiba nindo, isabay nindo ang Jollibee. So, salamat po sa Indugabos. And I would always mention na ang Christmas season po last up until January 12, 2025 with the celebration of the feast of the baptism of our Lord. Yan. December 25 to January 12. Iyan po ang pinag-aapod niya tong Christmas season. Kaya dahil kaiyan, Christmas pa. Pwede pa kitang mag-greet sa lambang saro na Merry Christmas. And pwede pa po kitang mag-avail kaya na parol. Yan na, yaon siya na nakabiritay. Na Christmas pa. Bako pa man late. Kaya nagpapasalamat ako sa gabos po. Nagsusuporta digdi sa satuyang efforts na makaraise kita ki funds dahil kaining Paskong parol para kisan Judas Tadeo. So, salamat po sa Indugabos. Kung may nalingawan man ako, sa aga na sana. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, ka Diyos na mamumuton, asin maherakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Pasko ay sumapit.
bawat isa ay nagsipaghandog ng tagingalan. Mabuhay ng ligaya ang aming bayan. Tayo magsikap upang magkaroon sa Good morning. Merry Christmas.